El grito de Gabriela rasgó la noche como un cuchillo flamenco. Julia. No puedes irte así. Maldita sea. Mientras yo, con el corazón hecho trizas, empujaba la puerta de la casa familiar en Triana, dejando atrás el eco de la fiesta que nos había unido y destrozado en una sola hora. Mis pies chapoteaban en los charcos de la lluvia repentina de Sevilla. Y cada paso era un sollozo ahogado que nadie oía. Porque en esa ciudad de pasiones eternas, el amor prohibido siempre termina ahogado en el Guadalquivir. Pero lo peor no era el rechazo de su familia, ni el escándalo que acababa de estallar, era saber que, en el fondo de mi alma gitana, yo había soñado con ella desde el primer día que cruzamos miradas en la Universidad de Sevilla. Y ahora todo se desmoronaba como un azulejo agrietado. Me llamo Julia. Y en Sevilla, donde el sol besa las azoteas de tejas rojas y el aroma a azahar impregna cada esquina, he aprendido que el amor es como el flamenco, ardiente, impredecible y capaz de cortarte el aliento con un solo taconeo. Tenía 28 años cuando todo comenzó, trabajando como restauradora en el taller de cerámicas antiguas cerca de la catedral, rodeada de fragmentos de historia que intentaba recomponer con manos temblorosas. Mi vida era un mosaico discreto, mañanas en el taller, tardes paseando por el Alcázar con un libro de Lorca bajo el brazo, y noches solitarias en mi pequeño piso en el barrio de Santa Cruz, donde el silencio solo se rompía con el lejano rumor de guitarras en algún tablao. Era lesbiana. Un secreto que guardaba como un relicario. No por vergüenza, Sevilla ha visto de todo bajo sus cielos azules, sino porque en mi familia, devota hasta la médula al Virgen de la Macarena, las pasiones que no encajan en el rosario se convierten en pecados que queman. Gabriela entró en mi mundo como un vendaval de feria de abril, con su risa que resonaba como castañuelas y sus ojos negros que parecían haber robado las uvas de un racimo maduro. Nos conocimos en la Facultad de Historia del Arte. Hace 6 años. Cuando ella, con su melena lisa cayendo como una cascada de medianoche, defendía una tesis sobre Velázquez con la pasión de una torera en la plaza de toros. Yo, sentada en la última fila, no podía apartar la vista. Su voz, ronca y segura, me hacía sentir como si el mundo entero se redujera a esa aula polvorienta. El arte no miente. Julia, me dijo después, al invitarme a un café en la Plaza de España, donde los remeros surcaban el lago como fantasmas del pasado. Desde entonces, fuimos inseparables, compañeras de confidencias, de caminatas por el río al atardecer, de noches compartiendo tapas en el Rinconcillo, el bar más antiguo de la ciudad. Ella era hetero. O eso creía yo, hablaba de chicos con esa ligereza sevillana, de amores fugaces que terminaban en amaneceres con resaca de manzanilla. Pero en sus gestos, un roce accidental en el brazo, una mirada que se demoraba en mis labios. Yo veía grietas en su armadura, promesas mudas que mi corazón, traicionero, interpretaba como señales. Nuestra amistad era mi refugio en una Sevilla que, por debajo de su fachada de alegría perpetua, guardaba secretos tan oscuros como las catacumbas bajo la Giralda. Mi familia, con mi madre viuda aferrada a su mantilla negra y mis tías chismorreando en la Semana Santa, me presionaba con sutileza para que encontrara un buen partido. Julia, hija, no seas como esas modernas de Madrid, decían, mientras yo sonreía y cambiaba de tema, ocultando las cartas de amor que escribía en secreto a una Gabriela que nunca las leería. Ella, por su parte, venía de una familia de terratenientes en las afueras, con un padre banquero estricto y una madre que organizaba galas benéficas para la Cruz Roja. Gabriela estudiaba para ser conservadora de museos, soñando con viajar a Roma,
Pero siempre volvía a Sevilla. Como si la ciudad la atara con hilos invisibles de sangre y tradición. Todo cambió una noche de octubre. Cuando el aire olía a castañas asadas y las hojas de los naranjos crujían bajo nuestros pies. Gabriela me llamó desde su piso en el centro. Su voz excitada cortando la quietud de mi cena solitaria. Julia. Ven. Hay una fiesta en casa de los amigos de mi primo. En el barrio de los Remedios. No acepto un no, necesito que vengas conmigo. Estoy harta de ir sola con esa pandilla de machotes. Dudé. Porque las fiestas en Sevilla son como laberintos de emociones, empiezan con risas y terminan en confesiones que duelen. Pero su risa al teléfono. Esa que me hacía sentir viva. Me convenció. Me puse un vestido rojo sencillo. El que ella siempre decía que me hacía parecer una bailaora. Y salí hacia el metro. Con el corazón latiendo al ritmo de un bulería que no podía quitarse de la cabeza. La casa era un palacio escondido. Con patios empedrados iluminados por faroles morunos y mesas cargadas de jamón ibérico. Queso manchego y vino de Jerez que fluía como el Guadalquivir en crecida. La música era una mezcla de pop español y flamenco fusionado. Con Camarón de la Isla sonando de fondo como un lamento eterno. Gabriela me recibió en la puerta con un abrazo que duró un segundo de más. Su perfume a jazmín envolviéndome como una niebla dulce. «Estás guapísima», exclamó. Y en sus ojos vi un brillo que no era solo del alcohol. La fiesta bullía, parejas bailando en el patio. Grupos riendo alrededor de una fuente. Y en un rincón. Su primo Miguel. Un tipo alto y moreno con bigote de conquistador. Sirviendo copas con aire de anfitrión eterno. Bebimos. Bailamos. Y por un momento. Sevilla se redujo a nosotras dos, ella contándome anécdotas de su infancia en las fincas de olivos. Yo riéndome hasta que me dolía el estómago. Pero entonces. Como un trueno en cielo claro. Apareció Elena. La novia de Miguel. Una rubia de Madrid con acento castizo y vestido ceñido que gritaba, «Soy la reina de la noche». «Gaby. Ven aquí». La llamó. Arrastrándola a un corro de amigos. Yo me quedé al margen. Sorbiendo mi copa. Sintiendo esa punzada familiar de celos que disfrazaba de amistad. Fue entonces cuando Gabriela se acercó de nuevo. Con las mejillas sonrosadas y una copa en la mano temblorosa. Julia. ¿Sabes? A veces me pregunto qué sería de mí sin ti. Murmuró. Su aliento cálido contra mi oreja. Mi corazón se detuvo, quise responder. Pero las palabras se atascaron en mi garganta como espinas de cardo. La noche avanzaba. Y el vino desataba lenguas. En un momento de descuido. Mientras bailábamos una sevillana improvisada en el patio, sus manos en mi cintura. Mi cabeza en su hombro. Sentí su susurro, «No sé qué me pasa contigo. Julia. Eres diferente». El mundo se inclinó, Sevilla. Con sus estrellas indiferentes. Pareció conspirar a nuestro favor. Pero el destino. Caprichoso como un toro en la maestranza. Tenía otros planes. Miguel se acercó. Con una sonrisa torcida. Y le pasó un brazo por los hombros a Gabriela. Prima. No monopolices a la amiga guapa, hay chicos aquí que mueren por bailar con ella. Ella se rió. Pero en su risa había una grieta. Un atisbo de pánico que yo. Ciega por el deseo. Ignoré. Horas después. Cuando la fiesta empezaba a decaer y los invitados se dispersaban como humo. Gabriela me tomó de la mano y me llevó a un balcón con vistas al río. La luna plateaba el agua. Y el puente de Triana se erguía como un guardián silencioso.
Julia. Tengo que contarte algo. Dijo. Su voz quebrada por el viento. Me preparé para lo peor, un novio secreto. Un viaje inminente. Pero lo que vino fue un torrente, mi familia. Ellos esperan que me case con alguien apropiado. Mi padre ya ha empezado a hablar de un primo lejano de Córdoba. Pero yo no quiero eso. Quiero libertad. Quiero. Se calló, mirándome con ojos que brillaban como los mosaicos de la Alhambra. Extendí la mano para tocar su mejilla. Y en ese instante, nuestros labios se rozaron en un beso fugaz, salado por las lágrimas que no sé de quién eran. Pero el idilio duró lo que un suspiro en la feria. Desde el patio, una voz ronca irrumpió. Gabriela. ¿Qué demonios estás haciendo? Era su padre. El señor Rojas. Un hombre de 60 años con traje impecable y bigote recortado, que había llegado sin avisar para recoger a su hija. Sus ojos, fríos como el acero de una navaja sevillana, se clavaron en nosotras. Gabriela se apartó como si la hubiera quemado. Y yo sentí el suelo abrirse bajo mis pies. Papá. No es lo que piensas, balbuceó ella. Pero su voz era un hilo. Y en sus ojos vi el pánico de quien ha sido descubierta en su propia verdad. La lluvia empezó a caer como un castigo divino. Gotas gruesas que azotaban el balcón y borraban las luces de la ciudad. El señor Rojas no gritó, en Sevilla. Los hombres de su generación no gritan. Reprimen. Como el volcán que duerme bajo la Sierra Nevada. Baja ahora mismo. Gabriela. ¿Y tú? Señorita. Me espetó. Su mirada un veneno lento. No vuelvas a acercarte a mi hija. Yo. Paralizada. Solo pude asentir. Mientras Gabriela, con el rostro pálido como la Virgen del Rocío, me susurraba un lo siento que se perdió en el aguacero. Corrí escaleras abajo, saliendo a la calle empedrada de los Remedios, donde los charcos reflejaban mi silueta rota. ¿Cómo había sido tan ingenua? En una ciudad donde el honor familiar es sagrado como la hostia en Corpus Christi. Yo acababa de profanar el altar de los Rojas. Llegué a mi piso empapada. El vestido rojo pegado a la piel como una segunda vergüenza. Me dejé caer en la cama. Y las lágrimas vinieron en oleadas, mezcladas con el olor a tierra mojada que entraba por la ventana entreabierta. Recordé cada momento con Gabriela, las tardes en el Metropol Parasoles, compartiendo helados de turrón bajo el sol abrasador, las noches de confidencias en el Parque de María Luisa, donde ella me hablaba de sus sueños de escapar a Granada, de pintar azulejos con motivos moriscos. Tú eres mi musa, Julia, me dijo una vez, riendo. Y yo lo tomé como broma. ¿Por qué? ¿Cómo podía una hétero como ella ver en mí algo más que amistad? Pero ahora, ese beso breve, desesperado, lo cambiaba todo. Era lesbiana. O al menos lo cuestionaba. Y yo, en mi ceguera romántica, había ignorado las señales, sus rechazos a citas arregladas. Su forma de mirarme cuando creía que no lo notaba. El temblor en su mano al rozar la mía durante una procesión de la madrugada. Al día siguiente, el sol de Sevilla salió impasible, dorando las fachadas barrocas como si nada hubiera pasado. No dormí, en cambio. Releí las cartas que le había escrito en secreto, escondidas en un cajón bajo llave. Eran confesiones crudas, Gabriela. Tu risa es el sol de mis inviernos. Tu silencio el peso que me ahoga. Las quemé en el fregadero.
viendo cómo las llamas devoraban mis palabras como el fuego purificador de las fallas. Aunque en Andalucía no las celebramos así. Fui al taller, donde las manos expertas de mis compañeros recomponían platos talaveranos rotos. Y me pregunté si mi corazón podría soldarse de la misma forma. «Estás pálida, Julia», dijo mi jefe. Un viejo andaluz con acento de Cádiz. «Toma el día libre. Ve a la ribera a aclarar ideas». Asentí. Pero en vez de al río, me dirigí a la plaza de toros, buscando en el vacío de la arena el coraje de un torero ante la muerte. Gabriela no me llamó ese día. Ni el siguiente. El silencio era un muro, alto como las murallas almohades. Mandé un mensaje: «Dime que estás bien. Por favor». Nada. 2 días después. La vi en la distancia, cruzando el puente de Isabel II con una amiga, riendo como si el mundo no se hubiera derrumbado. Mi pecho se contrajo. ¿Había sido todo un sueño etílico? La seguí, discreta como una sombra en la procesión del silencio, hasta un café en la Alameda de Hércules. Se sentó sola, con un libro de poesía de Machado abierto. Pero sus ojos vagaban perdidos. Me acerqué, el corazón en la garganta. «Gaby», dije. Y ella levantó la vista. Su rostro una máscara de dolor. «Julia, no puedo verte ahora», murmuró. Pero no se levantó. Pedí 2 cafés con leche. Y nos quedamos allí, en esa plaza bohemia donde artistas tocan guitarras rotas, hablando en susurros. Me contó todo. Su padre la había encerrado en casa, sermoneándola sobre el que dirán en su círculo de la alta sociedad sevillana. Me dijo que si sigo por este camino, me desheredará. Que soy una vergüenza para la familia. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo quise abrazarla. Pero el café estaba lleno de ojos curiosos. «Yo te quiero, Gabriela», confesé. Mi voz un hilo. No como amiga. Como algo más. Ella me miró. Y en sus ojos vi el conflicto, el amor naciente contra el peso de siglos de tradición católica. De matrimonios arreglados y honores manchados. Desde ese día, nos vimos a escondidas, como amantes en una novela de Pérez Galdós. Paseos al amanecer por el Jardín de los Leones en el Alcázar, donde los pavos reales graznaban como guardianes de nuestro secreto, tardes en mi piso, compartiendo gazpacho frío y conversaciones que duraban hasta que el sol se hundía tras la Torre del Oro. Gabriela se abría como una granada madura. Me habló de su primer beso con una chica en la universidad. Un experimento que su familia aplastó con amenazas veladas, de cómo fingía hétero para complacer. Pero en mí encontraba la verdad que la liberaba. «Eres mi salvación, Julia», decía. Y sus besos, ahora más valientes, eran como el roce de seda contra la piel, llenos de ternura y urgencia contenida. Pero los secretos en Sevilla no duran. La ciudad es un chismorreo vivo, con vecinas que espían desde rejas de hierro forjado. Una tarde, mientras caminábamos por la calle Sierpes, comprando abanicos pintados, oí el murmullo: «Mira, las 2 solteronas, siempre juntas». Gabriela se tensó, y supe que el muro se agrietaba. Esa noche, en mi cama, me confesó su dilema: «Mi madre quiere que vaya a una cena con el hijo de un socio de papá. Si no voy, sospecharán». Lágrimas en su voz. Y yo, celosa y dolida, respondí: «Ve». Entonces,
No quiero ser tu ruina. Fue el primer corte. Una herida que sangraba en tendimientos rotos. La cena fue un desastre que no vi. Pero que Gabriela me relató al día siguiente. Con voz ahogada en sollozos. El chico. Un contable de Huelva con manos sudorosas. La había pedido en matrimonio esa misma noche. Ante platos de cochinillo asado y padres sonrientes. Dije que no. Julia. Que no lo amaba. Pero su padre. Furioso. La había abofeteado, no fuerte. Pero lo suficiente para dejar una marca roja en su orgullo. Me gritó que era una desagradecida. Que traicionaba nuestra sangre. Yo la abracé entonces. Jurando que juntas lo superaríamos. Pero en el fondo. El miedo crecía como hiedra en las paredes de la catedral, cuánto tiempo antes de que su familia nos separara para siempre. Nuestros encuentros se volvieron febriles. Robados al tiempo, un beso en el tranvía 24. Que cruza el río como un puente de sueños, una noche en el Teatro de la Maestranza. Fingiendo ser amigas en un concierto de Paco de Lucía. Pero con manos entrelazadas en la oscuridad. Gabriela me regaló un pañuelo bordado con hilos de oro. Para que me lleves contigo siempre. Y yo le escribí un poema inspirado en las coplas de Jorge Mandique. Sobre amores que trascienden la muerte. Pero el conflicto bullía bajo la superficie. Como el magma en las entrañas de la tierra andaluza. El invierno llegó a Sevilla con un manto de niebla que envolvía la Giralda como un sudario. Y con él. Las primeras grietas en nuestra frágil felicidad. Gabriela empezó a cambiar, sus mensajes se espaciaban. Sus risas sonaban forzadas. Como el eco de un cantejondo sin alma. Es el estrés del trabajo. Decía. Pero yo veía las ojeras bajo sus ojos. El peso de un secreto que no compartía. Una noche de diciembre. Durante la novena a la Inmaculada. Me invitó a su casa, un milagro. Pues su familia estaba en misa. Nos acurrucamos en su habitación. Rodeadas de libros de arte y pósters de Frida Kahlo. Y por primera vez. Hizo el amor conmigo. No. Espera. No en el sentido carnal que mancha, fue un abrazo profundo. Un entrelazarse de almas donde susurramos promesas bajo las sábanas de lino blanco. Te amo. Julia. Pase lo que pase. Murmuró. Y creí en ella como en la fe de mi madre ante el Cristo de los gitanos. Pero los secretos tienen oídos en Sevilla. 2 semanas después. Recibí una llamada de mi tía Carmen. La que siempre husmea como un sabueso en la romería del Rocío. Julia. ¿Qué es eso que cuentan de ti y la hija de los Rojas? Por Dios. Niña. No nos avergüences. Colgué. El teléfono temblando en mi mano. Y corrí a ver a Gabriela. La encontré en el Parque de los Príncipes. Sentada en un banco bajo un algarrobo centenario. Con el rostro surcado por lágrimas. Mi padre lo sabe todo. Confesó. Una vecina nos vio besarnos en el tranvía. Me ha prohibido verte. Dice que eres una influencia perversa. Que me estás corrompiendo. Su voz se quebró. Y yo sentí la rabia subir como bilis, perversa yo. ¿Por amar con honestidad en una ciudad que celebra el amor en sus saetas y romances? El conflicto estalló esa misma tarde. Gabriela. Dividida como Andalucía entre el norte y el sur. Me propuso lo impensable, fingamos que todo acabó. Que fue un error del vino. Así podré negociar con él. Ganar tiempo. Me quedé helada. El frío de la niebla calando hasta los huesos. ¿Fingir? ¿Y qué pasa con nosotras? Gaby.
¿Con esto que sentimos? Ella bajó la vista. Sus manos retorciéndose como las enredaderas en las verjas del alcázar. Es por mi familia. Julia. Sin ellos. Soy nada. Mi herencia. Mi nombre. Todo se desmorona. Fue el primer acto de traición. No intencional. Pero cortante como una navaja de Calatrava. Asentí. Tragándome el orgullo. Y nos separamos con un abrazo que sabía a despedida. Los días siguientes fueron un purgatorio. Trabajaba en el taller con manos torpes, rompiendo más cerámicas de las que reparaba. Mientras mi mente revivía cada momento, su risa en la feria. Su mano en la mía durante la cabalgata de Reyes. Amigas comunes, María. La pintora del barrio. Y Luis, el profesor de guitarra, me miraban con lástima. Susurros de pobre Julia. Enamorada de la hétero. Yo negaba. Pero el dolor era un grito mudo. Una noche. Incapaz de soportarlo. La busqué en el tablao El Arenal, donde tocaba con su grupo de amigos. La vi bailando un tanguillo. Su falda volando como alas de cuervo. Pero sus ojos estaban vacíos. Como si el alma se hubiera fugado río abajo. Me acerqué al final. Cuando el público aplaudía y el sudor perlaba su frente. Gaby. Por favor. Hablemos. Ella dudó. Pero el destino intervino, su primo Miguel. Ebrio de fino. Se interpuso. Déjala en paz. Loca. Gaby es de los nuestros. No de tus jueguitos. Sus palabras fueron un puñetazo, en Sevilla. Las etiquetas pegan más que los golpes. Gabriela no me defendió, solo murmuró un vete. Julia. Y yo huí. El corazón hecho astillas como un plato de talavera bajo el pie. La traición se profundizó con un rumor que corrió como pólvora en la pólvora de las fiestas patronales. Gabriela salía con el hijo del socio. Ese contable insulso. Lo vi con mis propios ojos una tarde en la calle Tetuán, ella. Del brazo de él. Riendo ante una vitrina de joyas. Mi mundo se derrumbó, había sido todo una mentira. Corrí a casa. Vomitada por la náusea. Y escribí una carta furiosa, si me amas. Déjalo. Si no. No me busques más. La envié por correo. Anónima. Desde una estafeta en Triana. Y esperé. Con el alma en vilo como una saeta en la madrugada. Su respuesta llegó una semana después. No en papel. Sino en persona. Golpeó mi puerta a medianoche. Empapada por una tormenta que azotaba Sevilla como la ira de los dioses paganos. No es lo que piensas. Sollozó. Cayendo en mis brazos. Me contó la verdad, su padre la había forzado a esa cita. Amenazándola con enviarla a un convento en Córdoba si no cedía. Es una farsa. Julia. Solo te amo a ti. Nos besamos entonces con desesperación. Sellando un pacto de sangre invisible. Pero el daño estaba hecho, la duda se había instalado en mi pecho como una espina de olivo. El invierno cedió a la primavera. Y con las flores de azahar. Nuestro amor renació. Pero frágil como un jarrón sin barniz. Planeamos huir, a Granada. O a Málaga. Donde nadie nos conozca. Soñábamos. Pero Gabriela vacilaba. Atada por hilos de culpa filial. Mi madre está enferma. Julia. Si me voy. Se muere de pena. Yo entendía, en mi familia. El deber es un yugo dorado.
Pero el resentimiento crecía. Una noche de abril. Durante la Feria del Caballo. En medio del Real con sus casetas iluminadas y el eco de sevillanas. Discutimos por primera vez. Elige. Gaby. ¿Nosotras o ellos? Ella lloró. Y yo. En un arrebato. Grité, eres cobarde. La dejé allí. Entre el bullicio. Con el corazón latiendo al ritmo de los cascos de los caballos. El silencio que siguió fue ensordecedor. Días sin noticias. Noches de insomnio donde soñaba con su rostro disolviéndose en el río. Entonces. El golpe final, una carta de su padre. Entregada por un mensajero anodino. Señorita Julia, mi hija ha rectificado su error. No la contacte más. O tomaré medidas. Medidas, en Sevilla. Eso significaba ostracismo social. O peor. Un escándalo que arruinaría mi carrera. Arranqué la carta. Pero el veneno ya corría por mis venas. La primavera de Sevilla es traicionera, azahares que embriagan y luego marchitan. Como los amores que prometen eternidad pero se quiebran al primer viento del estrecho. Después de la carta. Me hundí en un abismo de ira y autocompasión. Dejé el taller. Incapaz de tocar un solo fragmento de arcilla sin ver en él los pedazos de mi corazón. Paseaba por la ribera del Guadalquivir al alba. Cuando los pescadores faenan en silencio y el puente de Triana parece un suspiro de hierro. Dios mío. ¿Por qué? Murmuraba. Aunque mi fe, heredada de mi madre, se había evaporado como el humo de un cigarro en la plaza de San Francisco. Amigas como María intentaron consolarme, el amor lesbiano en Andalucía es como el vino de pasas, dulce. Pero con resaca amarga. Reía. Pero por dentro. La rabia bullía. Gabriela reapareció un mes después. En la víspera de la romería de la Virgen del Rocío. Me encontró en el mercado de Triana. Comprando naranjas para mi madre. Y su rostro pálido. Demacrado fue un puñal. Julia. Por favor. Escúchame. La arrastré a un callejón estrecho. Entre puestos de churros y el olor a fritura. Traicionaste todo. ¿Sabes lo que me costó fingir que no existes? Lágrimas en sus ojos. Y luego la confesión que me dejó sin aliento, estoy embarazada. El mundo se detuvo, el bullicio de la feria se convirtió en un zumbido lejano. ¿De quién? Pregunté. Aunque lo sabía. Del contable. Fue una noche. Después de la cena. Estaba tan rota por ti. Por la presión. Bebí demasiado. ¿Y él? No terminó, no hacía falta. El embarazo era un lazo irrevocable. Un hijo en el vientre que ataba a Gabriela a un futuro hétero que yo nunca podría compartir. Me aparté. El estómago revuelto como el río en tormenta. ¿Y ahora qué? ¿Me pides que lo acepte? Ella negó. Sollozando, no. Vine a decirte adiós. Mi padre lo arregló todo, boda en junio. En la catedral. Seré una esposa respetable. Una madre. Sus palabras eran cuchillos. Cada una hundiéndose más profundo. Te amo. Julia. Siempre lo haré. Pero esto. Esto es mi cruz. La dejé allí. En el callejón. Y corrí hacia el río. Donde el agua turbia parecía llamarme. Pensé en saltar. En dejar que el Guadalquivir se tragara mi dolor. Pero el instinto de supervivencia, ese que nos hace bailar sevillanas incluso con el alma rota, me detuvo.
En cambio, grité al cielo. Un alarido gitano que asustó a los pájaros del puente. Los meses siguientes fueron un velo de niebla. La boda se celebró en secreto. Como mandan las buenas costumbres andaluzas cuando hay escándalos. Oí rumores, un vestido de encaje de Málaga. Flores de azahar por todas partes. Y Gabriela, radiante a la fuerza, caminando del brazo de su padre hacia un altar que olía a incienso y mentiras. Yo, meanwhile, me refugié en el trabajo, restaurando un retablo barroco para la Basílica de la Macarena, donde cada ángel dorado me recordaba las alas rotas de nuestro amor. Mi familia, ajena a todo, me presionaba. Julia, ve a esa boda. Es de buena educación. Reí con amargura. Educación. En Sevilla, la educación es el arte de fingir sonrisas ante puñales. Pero el destino, ese guionista cruel de óperas flamencas, no había terminado. 3 meses después del nacimiento, un niño, al que llamaron Javier, como el abuelo. Gabriela me buscó de nuevo. Estaba en mi puerta, con el bebé en brazos, envuelto en una mantilla blanca. Necesito hablar contigo. Por favor. La dejé entrar. El corazón un tambor de guerra. Se sentó en mi sofá deshilachado, amamantando al niño con una ternura que me partió el alma. El matrimonio es un infierno. Julia, mi marido, es amable, pero no me toca el alma. Cada noche sueño contigo. Lágrimas caían sobre la cabecita del bebé. Y yo, dividida entre el odio y el amor residual, le dije, vete. No puedo ser tu consuelo eterno. Sin embargo, no se fue. Empezó a visitarme en secreto, trayendo al niño como excusa, pero quedándose horas para hablar de lo que pudimos ser. Si no hubiera pasado eso. Empezaba siempre. Y yo la cortaba. No hubo sí. Hubo decisiones. Pero en sus ojos veía el remordimiento. El conflicto de una mujer atrapada en las redes de la tradición sevillana, madre devota por el día, amante reprimida por la noche. Yo, meanwhile, salía con otras, una escritora de Córdoba, una bailarina de flamenco. Pero ninguna borraba su sombra. Eran affairs pasajeros, como los vientos del levante, que refrescan pero no arraigan. El clímax llegó en agosto, durante la velada de Santa Ana en Triana. La fiesta era un torbellino, casetas con farolillos, sardinas asadas en la calle, y el río iluminado por fuegos artificiales que estallaban como corazones rotos. Gabriela me invitó, como amiga, por los viejos tiempos. Fui, contra mi instinto, vestida de negro como una viuda andaluza. La encontré en una caseta familiar, con su marido charlando de negocios y el bebé dormido en una cuna improvisada. Bailamos una rumba, inocente al principio, pero pronto el calor nos traicionó, sus manos en mi cintura, mi aliento en su cuello. No puedo más, murmuró ella. Y nos escabullimos a la orilla del río, donde el agua lamía los muelles como un amante celoso. Allí, bajo las estrellas, se desató la tormenta. Déjalo todo. Ven conmigo. Podemos criar a Javier juntas. En otro lugar. Mis palabras fueron un desafío. Un último intento de redención. Ella dudó, su rostro iluminado por un cohete lejano. No puedo.
Julia. Es mi hijo. Mi vida ahora. Pero te amo tanto que duele. Y entonces. El Giro, su marido, apareció. Alertado por un primo borracho. Puta traidora. Gritó él. No a mí. Sino a ella. Y la abofeteó frente al río. El mundo se tiñó de rojo, yo intervine. Empujándolo. Y en el forcejeo. Gabriela cayó al agua. No profundo. Pero suficiente para mojar su vestido y despertar al bebé con llantos. El escándalo fue mayúsculo, vecinos llamando a la policía. Su marido huyendo avergonzado. Y Gabriela. Temblando en mis brazos. Susurrando, sálvame. La llevé a mi piso. Donde la sequé con toallas y la arropé junto al niño. Esa noche. Por primera vez. Vi la verdad, no era solo amor, era codependencia. Un lazo tóxico forjado en secretos y mentiras. No puedo salvarte si no te salvas tú misma. Le dije al amanecer. Mientras el sol teñía de oro las tejas de Triana. El amanecer trajo claridad. Como después de una saeta en la oscuridad de la Semana Santa, luz cruda que revela grietas en las fachadas devotas. Gabriela se quedó 3 días en mi piso. Un limbo donde jugaba con Javier en el suelo. Mientras yo cocinaba potajes y fingía normalidad. Hablamos horas. Desnudando almas, ella de su infancia asfixiada por expectativas. De cómo el embarazo fue un escape cobarde de su propia verdad, yo de mi soledad. De cómo la amé no solo por su belleza, sino por el espejo que me devolvía de mí misma. Somos como las 2 caras de una moneda sevillana, hez tradición. Tals libertad. Dije. Y ella rió. Por primera vez en meses. Un sonido que curó algo en mí. Pero la realidad irrumpió como un cortejo de nazarenos, su marido llamó. Su padre amenazó con demandas por secuestro moral. Y la familia de ella, tías piadosas. Primos hipócritas, la presionó para volver. Eres madre ahora. Gabriela. Piensa en el niño. Ella cedió. Como siempre. Pero esta vez con una promesa, dame tiempo. Me divorciaré. Empezaré de nuevo. Por nosotras. La vi marchar. Con Javier en brazos y una maleta ligera. Y por primera vez. No lloré. En cambio. Escribí un diario de nuestras sombras. Que quemé en el Guadalquivir esa misma tarde. Viendo cómo las cenizas flotaban hacia el Atlántico. El verano se desvaneció en otoños de rutina. Trabajé en un proyecto grande, restaurar los azulejos de la casa de Pilatos. Donde cada pieza encajaba en un puzle de siglos. Encontré paz en el arte. En las caminatas solitarias por el barrio de San Vicente. Donde las casas encaladas susurran historias de moriscos y cristianos. Gabriela y yo nos escribíamos cartas, no mensajes. Cartas reales. Selladas con cera como en los tiempos de Quevedo. Confesiones que curaban sin herir. Estoy en terapia. Julia. Aprendiendo a ser yo. No la hija perfecta. Respondía, yo también. Aprendiendo a amar sin poseer. El reencuentro fue en Navidad. Bajo la nevada milagrosa que cubrió Sevilla de blanco. Un manto inusual que borró las líneas entre lo viejo y lo nuevo. Ella llegó sola, divorciada. Con Javier en casa de su madre. A la misa del gallo en la catedral. Nos encontramos en la Plaza del Triunfo. Donde las luces de los belenes parpadeaban como estrellas caídas. He elegido. Dijo. Tomándome la mano. A ti. A nosotras. Renuncié a la herencia. Al nombre.
Ahora soy solo Gabriela. Libre. No fue un final de cuento, su familia la repudió. Un corte limpio como el de un torero diestro. Pero en su rostro vi la paz de quien ha bailado con el diablo y sobrevivido. Nos mudamos juntas a un piso modesto en el casco antiguo, con vistas a la Giralda que nos recordaba que las torres altas resisten tormentas. Javier creció llamándome tía Julia. Y con el tiempo. Mamá 2. En un hogar donde el amor no era secreto, sino el pilar como las columnas del patio de las doncellas. Hubo recaídas, llamadas de su padre arrepentido. Dudas en noches de insomnio. Pero las superamos con diálogos honestos. Con terapia compartida en un centro LGTBQ de la Alameda. Sevilla. Testigo impasible. Nos acogió de nuevo en las fiestas. Caminábamos de la mano, ignorando murmullos en la feria. Bailábamos sin miedo. Nuestras sevillanas un himno a la resiliencia. Hoy, 5 años después, miro a Gabriela dormir a mi lado. Su melena negra esparcida como un río nocturno. Y agradezco el dolor que nos forjó. El amor lesbiano en Andalucía no es fácil, es un flamenco con tacones que sangran. Pero es auténtico. Profundo como las raíces de un olivo centenario. Hemos escrito nuestra historia no en azulejos frágiles, sino en el alma, un tapiz de conflictos superados. Traiciones perdonadas. Y una humanidad que brilla más que el oro de la Macarena. Porque en Sevilla, donde el sol se pone en fuego y el río lleva secretos al mar, el verdadero coraje es amar sin cadenas. Y eso, al final, es la victoria más dulce.